Borok BJP rok chwngno surrender khlainani bagwi tubu hinwi meeting khaio hinwi borok siya. Hingkhai abo bono tini chwng khwnakha bongni bukhuktwi oro BJP rok borok lamani samungni rang rinani hinwi thokiwi borok, borokno ulo khai last o khai flag romri rikha. Abono borok tini chwngno sai khwna rikha, borok protibad khaikha. Oro jotono chini Tipra Mothani borok si. Borok ha tei dophani bagwi bubagra ongkhorwi samung khai tongo. Bini logini, bini choba o logi rinai rok mangse oroni borok rok. Boni swkang bo chwng oro meeting khai thangkha. Joto parani borok rok kuthumwi chwng lama tongsak bubagra ha tei dophani bagwi samung khai tongo. Boni bagwi chwng sa bubagrano logi rinai hinwi oro committed borok rok mangse chini Tipra Mothani. Borokno tini thokiwi borok hai khe twlangmani bagwi borok tini khub dukho prakash khaikha. Kaham kheno borok explanation sai khwna rikha. Borok bobishoto oro phaibo omo hai khe chwngno thokinani o lama chwng tei borokno riliya hinwi borok sai khwna rikha chwngno tini. Boni bagwi tini media rokno chwng hambai ma yapharo. Hwnkhe chini o elakani ebong 29 Krishnapurni chini block committee ni YTF, TWF tei chini Mothani joto adong songno bo hambai ma yapharo. Tamni hwnkhe omo hai sal brum brum borok bwtwi chwngno chini borokno thokinani bagwi BJP ni dalali rok phai tong, abo borok sob somoi no naichom tongo. Tini oro chwng poriskar wngkha, BJP rok jeswk phano oro borokno rang rini lub phunugwi, tok masani put masani lub phunugwi phai phano borok a lubo thanglak hinwi borok bubagrani warrior wngwi borokni chobani logi songwi bubagrano logi ri samung khainai hinwi borok tini chwngno sai khwna rikha. Boni bagwi chwngbo belai kheno borokno hambai ma yapharo, borok chini logini, chini ha tei dophani bagwi chwng samung tanglaini chini logi song, chini 29 Krishnapur o 18 mora bisini joto chini takhuk tei bukhuk Tiprasa rok tini chini logi tongo. Borok sobo bwkha bai chwngno logi rinai hinwi, bubagrano logi rinai hinwi borok samung swmai tangjak. Boni bagwi borokno chwng belai kheno hambai ma yapharo. Bongni joto bipod apoto chwng tongnai, borokbo chwngno logi rinai. Omo hai khe kha baksa, phan baksa, yapri baksa khe chwng samung khlai lainai hinwi tini ongkhorlaijak. Boni bagwi tini norok media no belai khe hambai ma yapharo, kosto khai chwngno tini oro phai sokpaima bagwi ebong chini ha tei dophani bagwi samung khainani bagwi sara Tripura rajyoni chini Tiprasa rok pal khai thansa khai samung khainani o message chini o 29 Krishnapur 18 mora bisini 3 number ward hoitebo chwng kobogo bubagrano logi rwlainai je thwiyasak chini odhikar manyasak chwng samung tanglainai hinwi o message jotono no riwino ani kisisa kok orono pairikha. Hambai media songno.